La Bravo 4. Iniciando el remolque United 5067. Ingresar y mantener en la 17 derecha United 5067. Iniciando el remolque al Italia 8219. Torre CAPVILL, Iberia 7550 solicita cruzamiento de la pista. Superficie CAPVILL, al Italia 8219 listo para el rodaje. 9. Autorizado despegue en la 17 derecha United 5067. Torre CAPVILL, SINGAPOR 3723 listo para el despegue en la 17 derecha. Autorizado despegue en la 17 derecha SINGAPOR 3723. Superficie CAPVILL, China 4135 listo para el rodaje. Torre CAPVILL, Shamrock 2366 solicita cruzamiento de la pista. Izquierda Portugalia 9422. Ingresar y mantener en la 17 derecha al Italia 8219. Iniciando el remolque SPEDBIRD 6551. Superficie CAPVILL, SPEDBIRD 6551 listo para el rodaje. Guardando en posición SPEDBIRD 6551. Autorizado despegue en la 17 derecha al Italia 8219. Superficie CAPVILL, LATAM 7367 listo para el rodaje.
Torre CAPVILLE, China 4135 listo para el despegue en la 17 derecha. Tránsito CAPVILL, buenas tardes, Beauty 2. Torre CAPVILL, buenas tardes, FedEx 1918 en la final de la 17 izquierda. Superficie CAPVILL, Beauty 2423 listo para el rodaje. Autorizado aterrizaje en la 17 izquierda, FedEx 1918. Autorizado despegue en la 17 derecha, China 4135. Tránsito CAPVILL, buenas tardes, LATAM 9919 listo para el remolque en la Bravo 2. Torre CAPVILL, LATAM 736. Rodaje para 17 derecha LATAM 9919. Iniciando el remolque Turkish 1635. Autorizado despegue en la 17 derecha, LATAM 7367. Torre CAPVILL, SPEDBIRD 6551 listo para el despegue en la 17 derecha. Superficie CAPVILL, Turkish 1635 listo para el rodaje. Que decía un cambio. Volvamos a construir.